يا رب، إن عظمت ذنوبي كثرة، فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن، فبمن يلوذ ويستجير المجرم؟ أدعوك رب كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم؟ ما لي إليك وسيلة إلا الرجا، وجميل عفوك ثم أني مسلم. يا رب، إن عظمت ذنوبي كثرة، сан Дела, сан къинош дукха хиларехь мел даккхий делахь а, فلقد علمت بأن عفوك أعظم. Хьан къинтӀера валар, хьан къинхетам боккхох буй хаьа-кх суна. إن كان لا يرجوك إلا محسن. Шегара цхьа а къа а ца долуш, хьуна муьтӀахь верг бен хьан къинхетаме сатийса йиш йоцуш валахь, فبمن يلوذ ويستجير المجرم. Шегара гӀалаташ дуьйлуш волу гӀийланиг хьаьнга тевжар ву? أدعوك رب كما أمرت تضرعا. Хьоьга доьху ас, сан Дела, ахь деха ма-аллара хьуна хьалха дӀатеӀаш. فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. Сан доӀина ахь жоп ца лахь, сох къинхетам хьан бийр бу? ما لي إليك وسيلة إلا الرجا. ХӀара дика дина-кх ас аьлла хьуна дӀагайта хӀума дац сан, хьан къинхетаме айса сатийсар бен, وجميل عفوك, хьан къинтӀера валар, хьан гечдар хаза хилар бен, ثم أني مسلم, со хьоьца иман диллина, хьох тешна бусалба хилар бен.